Welcome to my channel, A New Creation. Maupay nga adlaw sa akon mga kabugtoan dida kan Kristo. Maghatag la ako guti nga reflection. So, ini nga kanta, an title sini Pun-a Ako. So, nahimo ini because sa mga panahon nga nag-atubang san mga kasakit ngan mga kakurian sa kinabuhi. So, danay, ano, sa aton pagkikinabuhi, sa aton pagtuo sa Ginoo, sa aton pagsunod sa iya mga pulong, kun diin ada sa kapaso san imo pagpangalagad sa iya, naabot an mga sitwasyon nga magpapaundang sa imo pag-alagad, kun diin naghahatag ito nga mga sitwasyon kabido, kalangot sa aton kasingkasing, pero nakikigbisog kita sini nga aton naatubang nga kasakit ngan problema na nagaantos kita para sa gugma ngan pagtapod naton sa Ginoo. Salit aton ginhihingyap an iya presensya nga punoon kita. Asya ini an mababasa naton sa Psalms 84. Naghihingyap na makasulod sa presensya san Dios. Kay sa iya presensya natatanggal an mga kasina ngan kabido. Nakakapahuway an maluya naton nga kalag. So, na-experience ba liwat ini niyo? Tapos an aton pagtangis, nagkakamay-ada kita kalipay nga mas nagririg-on an aton pagtuo ngan pagkilala sa gahom sa Ginoo. So, asya ini nga kanta, an mensahe sini, nano man an mga sitwasyon nga makuri, aton la hingyapon ha Ginoo an bag-ohon kita niya, punoon san iya presensya, an iya himaya sa matag adlaw, para kita madinaugon pag-atubang san mga problema. Kay siring sa Bible, diri kita exempted san mga problema, pero magmamadinaugon kita dida kan Kristo. So, tapod la kita sa iya. Yan. Unta, ma-bless kamo san kanta ngan paki-share, paki-comments, kung may-ada pa kamo mga insight or encouragement, ngan please subscribe. So, yun lang po. God bless. Nasiring an pulong sa Dios. Awit 84, bersikulo 2 tubtob 3. An akon kalag nagungara o nagkakaluya, tungod san hingyap nga makasulod sa imo presensya. An akon kasingkasing ngan lawas nagkakanta para sa imo, O buhi nga Dios. Bisan an maya nakakaagi sin panimalay, ngan an layang-layang nakakakita sin lugar para san iya pugaran, kun diin niya maibubutang an iya mga siwo, didto sa imo mga halaran. O Ginoo nga Makagarahom, akon Hadi ngan akon Dios. Bugto. Hingyap mo ba gihap an presensya sa Dios? Ako nadaog maluhod, nagpapaubos sa imo, O Jesus. Ikaw an hingyap san akon kalag. dayawon, simbahon ko ikaw. Ikaw an ginkikinahanglan ko. Pun-a ako san imo gugma, Ginoo. Kalipay ko an mag-ukoy sa presensya mo. Pun-a san imo himaya. Pun-a san imo gugma. An am kalag nga maluya. Pun-a san imo Espiritu. Pun-a an kasingkasing ko. Sa imo may hingpit nga kalipay, nawawara an akon mga kabudlay. Nawawara an akon mga kasakit. Naundang an akon mga pagtangis. Ikaw an ginkikinahanglan ko. Pun-a ako san imo gugma, Ginoo. Kalipay ko an mag-ukoy sa presensya mo. Pun-a san imo himaya. Pun-a san imo gugma. An am kalag nga maluya. Pun-a san imo Espiritu. Pun-a an kasingkasing ko. Linawa an akon hunahuna, kuhaa an tanan nga mga kasina, pun-a an kinabuhi ko san imo grasya. Pun-a ako, pun-a san imo presensya. Pun-a ako. Kay God bless.